أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. طبتي أخون أول من سلفون سيرتك وهكذا مجندني بأمتك ماتيري سلف الصالحون حياة بلا بهجتو ege terega ilum veri alu veri zahidu bekanum agun men mi program ga puriya mi gendani egotum agun men vani tabi bekanum ge tere hama wara mashhuru wara ilum veri adi alu veri zahidu bekalum na begotum wahaka dakkamu ge gosfa mire अगुल में वाह का मिरकनी हम ताबी बेकल का बेहेगुतु अदे ताबी बेकल का मिवनी पूरे में सगुन दन्ना फवान फदैन सहाबी बेकल का ईमान का मती का बदलुए दिन ए ईमान का मुगा एमिये को मारोए दियुमा हमेया पूरे जिका मवानमा ए बेकल की ए ताबी बेकल अदे ताबी बेकलुं कुरे हागु नुवता अला बेकलुं कुरे बेकले माने की ताबी बेकलुंगे ज़मानुगे फ़हु कोलुगा वडागने बेकले मशहूरु इल्मेरी बेकले अदि हमें हमें आदे खिलाफु हंततके मी ताबी गे फुशुगोस एबहुरी अदे अगुन में एबे बेकलुंगा वाहक दक्को मिगेंदा बे बेकलुन्नकी हमा बेकलक दूकुरवावरुगे बेकले नोते बेफुन्ना हन्वा फुल हुन्नाने एक बेकलुना बेगुतुं अगुन में वाहक दक्कमो गेंदिया गेंदियुमुगा अदे कुरैश वंहायं निस्बेवा अरबिंगे एम्मे शरफेरी दरिकोला निस्बेवा अदि एबेकलेगे अव्वना बप्पा फुल नोता हैव्वना काफा फुला हमें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मतिवेरी नसबा गुलिगिंदा बेकले आदे मुहम्मद बुन मुस्लिम बुन उबैद इब्न अब्दुल्ला इब्न शिहाब इब्न अब्दुल्ला बुन हारिस इब्न ज़हरा आदे मशहूर लक़बुन नमा इब्न शिहाब अज़्ज़ुहरी मुहम्मद बिन शिहाब अज़्ज़ुहरी अदे मी एबेकलेगे नंफुळु कुरुको हदीस इल्मुगे मैदानुगा बेनु कुरवेगोय इमाम अज़्ज़ुहरी नुवता इमाम इब्न शिहाब अज़्ज़ुहरी रहिमहुल्लाह एकदे गफानुगे काफा फुळु आदे तिम्वना काफा फुला निस्बेको एकले गफानुगे नंफुळु मशहूरगे मिदनी एई आकमेन्नु हमा एक फॉर्म वडागने मिउमतुगे मशहूर इल्मेरिगे तेरेगवस हिमेन वडागन्नवा सीधा एबे बेकलुंगे फुरतम अस्लु बप्पा फुला निस्बे फुमुगे बदलुगा मशहूर नमुगा मशहूरगे अन्ननी कोमे हिसाबकों काफा फुला का निस्बे बेगे मिसालक तिबे फुम वरगिना अडोसवान इमाम अहमद बिन हंबल इमाम अहमद के अस्लु बप्पा फुलन्नु हंबलकी एकले गफानुगे काफा फुलें ए एहनमस ए निस्बेक वरुगदवेगें गोस इमाम अहमद गेन्नवा फावा फिकुहुगे उसूल तक नोता फिकुहुगे मذहबु मशहूरगें गोस फावा नीवेस ए काफा फुलन निस्बे वागोता हंबली मذहबु गोतुगा कोमेकस मुहम्मद बिन शिहाब अज़्ज़ुहरी रहिमहुल्लाह की पुरिंग अगुन देन्ने फदान कुरैश वंहागे बेकलें अदि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नसबा गुडिगेंदा बेकलें अव्वना बप्पा फुळु नुवता हैव्वना काफा फुळा हिसाब
madina ufam wadaginne bekale ehen kamu madina ga edusor tibbevi sahabi bekaluna baddalu wadagin ege terega Anas bin Malik adi enumes tuppulu sahabi bekaluna baddalu wadaginne maniki sahabi bekalunge tenen emme faha duniya ga tibbe bekaluna baddalu wadaginne bi ege iturun ekadege faanu ilmu nangawa fawe algon men misil sinaga ebe bekalunge wahaka dakkamu gosfawa bodeti tabi bekalunge arihum ege terega Sa'id bin Musayyib algon men furatama ebe kadege wahaka dakka fawan hame gotan Urwa ibn Zubair rahimahullah fada bebe kalunge arihum ta'lim liblawa fawe Ibn Shihab az-Zuhri ekadege faanu sifa kurawwa bekalum vidalu wani ekadege faana ki iskolum ma digu bekale nune ehennama fennu man habatu huri bekaleke tumbuli fula adi boluge issarin rekkule faaluwe manaki hina fay adives enu bawatege fay beenum pure amugotega e zamanuga istariga kudejessuma egotun kommeves waraka kalukuleya lebe fada gotaka ehennama rakkuleke ekadege faanuge hunnani ilmerenge meduga kommesarege khilafe ufedi fawa kamen ei nura ge kula badal kurmuga sida kalukula beenum kurma behegutu bay bekalunga arihuga ei haram kamen anaba bekalunga arihuga makruh kam em edewigem wa kamennu ehennama rakkula nuwata hina fatun nikunna fada kulen algon menna beenu kurmaki ei rasulullah sallallahu alaihi wasallam ekaman irshad dewa fawa kame Abu Bakr gefan Umar gefan fada bebe kanun ekan kurabwa fawe adi rasulullah sallallahu alaihi wasallam ei amal kurabwa fe nuwe ei ekale gefan ariuga emme ariskon uluvi sahabi bekanum ekale faanu ge sifafuluta gennamaruga vidaluwani timammen ekale faanu avaharuma hamya ballawmun gendemi bay bekanum masakke pulaki ekale faana ameduga fikuru kurevu ekale faana eggotan hunneveto wes masakke kurevu timammenna ekale faanu ge tumbuli fula adi boluge istari fulun vissaka nura ಗುಣಾಲೇ ವರ್ವೆ ಮಾನಕಿ ಮಾ ಗಿನ ಅದದೆಗೆ ನೂರೆ ನೂರೆ ekale faanuge umur fulum fastola stinga haruga avhara wedagenne virugas Ibn Shihab az-Zuhri rahimahullah ekale faanuge tumbuli fula behe gotun asfawani de arimatiga ma warugade istari fula fanuhunna adi tankole balikashi tumbuliye hunna befule mi eki insanu Allah subhanahu wa ta'ala khaluq rabwagai misalaka Abu Bakr Siddiq radhiyallahu anha behe gotum mesas fawe ekale fanaki tumbuli fulugama istari gina huri nota tumbuli fuluga istari ma bo ko falafa be kale no ehna masalgon menge ma nabiya Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya behe gotum as fawe ekale fanaki istari tumbulige istari fulo bo deari matimes bo ko falafa huri be kale comme kas muhim nukuta ki Allah subhanahu wa ta'ala eki insanu eki sifaga eki gotan khaluq rabbani ehuriha kame ege mingaduga oikkamuga vis insana ya miwani nota miha kan hadani enage ilmu enage aluveri kan enage zahiduka ekale ke fanu fam wadagen nevi hijuran fansaswana aharuga ehme ma rasulullah sallallahu alaihi wasallam dunya dukuraba wadagen nevi ta gagandaka saadi kan aharfahum Muhammad bin Shihab az-Zuhri rahimahullah dunya wadagannon ekale fanu vidaluwani timan kale fanu Ubaydullah bin Sa'laba kiya sahabi bekalege arihuga nasabu kiyawa vidalu darifas kolu arabike terega waraboda onna kame algon mege divehinge terega eha boda onna adenno enamas addu formula hisabu ko mesaraka ekan ove algon mege medu rajyateriya adi uturugo onnawar bure boda arabenge terega darifas kolu belun ei waran ammu kame egodum Quraysh wanghaya adi arabenge darifas kolu ungenumuga timang ulemun diya mehen ulani kon edduwa ko miha ko as
suwal kuriyeti mannage ustada me riwayato ganna gotum wari kurumuge masale ka behe gotum ane be riwayato ganna gotum warta muda behuma behe gotum komme kas ebe kadaku no timange ustad jawab devi timanne kan nenge Sa'id bin al-Musayyib suwal kurabbash Masjidun Nabawi ga eru kewa devu mugendawa mane ke eruge bodu tabi bekanen ei Ibn Shihab ei tupul befule timang hitan eriye timange umuruge gina ba ki kurang heye komme nasabu ngenuga innambi Allah subhanahu wa ta'ala ge dinuge hukumta dasluko e hukumtan hile eba bune demunde Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge miski koluga ehme den timang kale ge faanu wadagen nabi me Sa'id bin Musayyib rahimahullah gariha ekale ge faanu garihum figu ungeni wadagen no mataka egutuga timang kale ge faanu innabi me mane wagutu heda kurabbi me Sa'id bin Musayyib rahimahullah ge arihuga an aharu duwas wanden hudaka ku jahada gen ide mane ki ekale ge faanu ge ilmuge darustaka timam wadagen tibefun adwaswane Jibril alayhi salam Rasulullah sallallahu alaihi wasallam gariha wadagen hudaka ku jassawagen inne wa kanota deka ku jassawafa dem fampuluge mati ge ishinde wadagen ei ilum ungenu mattaka dariwarun ilum beringe majlis tawga tibbo mundagoy e mashhuru wahaken e ilum beringe majlis tawga as hudaka ku jahagen nutibe ilme nulibene ehmi matiman an ahar duwaswanden Sa'id bin Musayyib rahimahullah gariyoga ekale fange figu ungenu man innebime ege iturun Urwa bin Zubair rahimahullah ge arihu tebefonna algon gannawa fan Urwa bin Zubair rahimahullah ge siratu denne virega ei Aisha radhiyallahu anha ye bodudata vidalwa tabi bekane hengam ekamanage hadith emme gina rewa kurevevi tabi yaki Urwa bin Zubair rahimahullah ekale fanu garihum Muhammad bin Shihab hadith ilmu boda ungene wada genneve e foga ebebe kalunga arihun timang ilum beri umma fahuga den sham karya wada genneve shamaki eruga mi boneve dosorga maneki hijran fastolswana haru hisabuga islami khilafatu kuriyadiya tan dimishkuga islami khilafatu khalifa hunnawani ehmi matiman sham kare datur kurvime dimishka wadagen nevim e datur fula behegutu ekale fanu vidalwani timan madina ilumu genu mafahuga sham kare datur kurabba fagos dimishka wadagen neveni damwaruge wagutuge mane ki deetini jahala kan hayre gos timanna furta mi wannani wara mashhuru miskite hunnan Jamil Umawi dimishkuga ei eroga verikam koramundi Umawi dawlatun bade wada genne viruga damwaruga wagutu deetine jahar bodu singa ilmuge majlis halaqay dari warunta jamawege ekakavvure anikaw kaarige innambege eru adi ustaz wada nugannaw qubays kiya mashhur bodu ilumeriye sham karage ruluvi dari warun iswe avaha shehavure kuri wada gannawambege sheha vihas boda kaarige tibbawambege timan diuma kuga emi hunnam bas faha kuravije durun a mihe kannota biratessekka timanne suwal kuriye ti kon kaaputo konta kunga dan timan madina bekale kama adi quraish wanga ge bekale kama mi waha kata denne wima emi warabada shawgori wejji adi timanne suwal kuriye adegge gotuga in anhena jariya ge gotuga in anhena enage sahibu mihaya balibe inde kujjaku wihafika mavana me yang himmiya hukumaki kobata den timam Umar radhiyallahu anhu ge fatwa e masala gonnoge hiya debbafi eba men wara kamugos sobaki emi hunge ustad kuren ahagen e masala safen nui eruge khalifa
Abdul Malik bin Marwan beenu velava e masala onnugo onu filu dekko meka intizar kurma fo Qubays rahimahullah wada genne wima e kaariga tibbe wi dariwarum Ibn Shihab az-Zuhri ta'aruf ko digen ekek suwal ta kurbawafa ungeni wada genne wi kom bekalunge arihunto suwal kurma fawga hendunu ali vidunima khalifa ga ariha Ibn Shihab gendawan Ibn Shihab rahimahullah widalwani timman khalifa ga ariha veddevunu yoruga timmanneya adi Qubays rahimahullah khalifa tim bekalunne tibbe timman men bangiru khalifa innabi Qur'an kiyawa widalwanshe Mustafa ballawak timman men diuma kuga Mustafa bebu mafaw timmanneya mukhatab kuriye kon nasabege kon naslege befuletto ekeki suwal ta kurama mongos timan dennewime timan kiyebi meveni eveni bekalunge arihunne khalifa suwal kurabi eki bekalunna begotu wakiwakin kinato hala huwa e foga timanne suwal kurabi ekkada masale abegotu maneki anhenaku alegge gotuga inde enege sahibu mihaya balibe inde kujjaku wihafina ma enege hukumaki gobata timan dannawa fi umar gafan e masalaga widalu wage adivis faraiduge nuwata waruta mudabihumuge ekeki masalata ka be gotum timan kale gafana suwal kurve wime timan jawabu devvi ma eyak ta'rif kurwa adi e giturat timan bayfar beenu kura lafzu rangalu noege rangalu eskodde eruge khalifa ge halaki tibefunu handamafulu horiya ingilabwane Sa'id bin Musayyib rahimahullah ekale gfanuge dari kambalunna Abdul Malik bin Marwan ge dari kanun al walida kameni kon nudem vege ulu vi handa not kameni kon nudem vi handa eki ebe kalunge nubanu lefa kama konnu veri kama vi hamis gannu kuram vege bodan aluweti kamuge terega not Allah alukan ada kurumuge terega waraveri kamuge terega uluvum vege mihe ku faharegga magufradege hingadan duniyevi zinatu ge jehge hingadan ballawa Abdul Malik bin Marwan ki Madina ge fiqhuwerin kore fiqhuweri khalifa kan libilemu kuriga ehembima Ibn Shihab rahimahullah bidalwani timam faraidu ge masalatan nuwata warta mudabihumuge masalata kiyade bayfar beenu kurba lafzuta rangalu nuwege rangalu koddevai vidaluwe tihinne nune mitanga bunanjeheni mihinne ehnamas hukum ekachke kom ekas eduwas nimi anekka anedduwas timan genevicce eduwa wahaka dekki nasaba behe gota arabinge quraish wanhage nasabutaka behe gotunne Ibn Shihab rahimahullah widalwani timanne vure Abdul Malik ekamugaves ilum verikam bodu koshe timanne fenuni maneki ma'lumatu libi lawafwe ei eruge khalifange halu ebe kanunge ilma aluverikama kankan huri minvor hennamas eki hisab gotawga eki kahala nurangalu kankan be singafawe komegas ben ilum verinaki kurin agon denne fadan verinna kari nuwam megin ulu vibekal hennamas Ibn Shihab kanta mi dimawi gotaki ekale gfanuge nasaba adi ekale gfanuge ilum verikama me huriha kamen egilavwagen Abdul Malik bin Marwan beenu velevi kari kurawwa wazir ekdi maqamuga bahataw ehemwima ekale gfanu velevi umawi dawlatuge sifange commander ek gotuga military befule gotuga hunne virugamas umme koskolla fada bodu ilum meri gotuga adukote no miwa kami midannawani umme dekefawa ebe kalunna baddule wadagenne vi ilum meri wani mikaman iqrar wadagaffa be kalun vidalwani ezamanuge hadis ilmuge emme bodu imame maneki hijuran fansahuge fahum gaagandaka fastologe faham bimmati ga hori hadis ilman emme bodu ilum meriya nika hinga walgon men bay wahakataka balalama Amr bin Dinar ei Muhammad bin Shihab az-Zuhri ge dariware vidalwani timange hayatu ga balla angeto ebe kalun ehem vidalwa eruga algondu kurin ebe kalunge wahaka dakkafawa
etan ilum merinnaka baddalu lawwa funnawani ehannama swidalwani timange hayatuga ibn shihab fada befulaka egoruge ilum merika baddalu wade nugannave mashhur khalifa mashhur ilum meriya mashhur alweriya algon me ebekale gawah ka dakkafawa umar ibn abdul aziz rahimahullah ei gagganda kan en umrege debekalu ibn shihaba vidalwani arihuga tibbawa dariwarunna tebamiyum ibn shihaba baddalukum ilmu eba hodan hayje not suwalukum hadan he kangamuga ebekalu ade he dennevi ehnamas vidalwani timam wasiye kurame tebamihum ibn shihab ga arihum ilmu gene timan kale gafana enge wada gannawa gotuga miyadu duniyega nete rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnata behe gotum ibn shihab wora boda engilawwa bekala ehmegen hadis ilmuga kiyawa vidanuwa befunnan enge wada gannawane emme furatama hadis ilmuga fotilliu bevi imam muhammad bin shihab az-zuhri rahimahullah ei umar bin abdul aziz ge edilevuma umar bin abdul aziz muhammad bin shihab az-zuhri imam az-zuhri rahimahullah gennawa fadannawani kale gefanu rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge sunnatum fotilliuwa miistukunnan e hadis debene gon hamaje sawa debwa awon kurin danno mun gendien kuriga tibbe ilum meringe masakke pule gotuga amu ko nuwe liuvum ebekanu kuravu mun gendawa kamaki hidudas kuravume muhammad bin shihab rahimahullah ekalege fana ki hidudas kuravumuga hama ayaten hekke hujjate goru bekale ehnamas ehem miunna hame ilum for ko dew mataka wasilate gotuga liuvum feshoni ehmima bukhariya muslima minum was mashhur hadis faitan awmo kuriga emme fortama hadis ilmuga liuwunu fotaki ei imam ibn shihab az-zuhri rahimahullah liuwa wafawa jama kurwa fa fai ege iturum ahmad bin hanbal tebefunna alwon kodere korimbes ishara kolla fani ade hanbali mazhab ge imam ahlus sunna wal jamaat ge imam gotuga mashhur wada gennevi ekane gafanu idalwani miston ge teren hadis ilma emme hewegen wa bekalaki ibn shihab adi hadis ilmuga bekalunne sanadaki ei mi ummatuge ma tabu sanadu nennama mi diinuge saabitukan algon menge ammatin gelligen diis em algon menge ilum berin kurige ilum berin kuravi emme bura masakke pulaki sida sanadum nota cheenum silsila ko mi ilmu guligen da dium saabit ko devvi ehem bima sanadu gaves emme molu bekalaki ei ibn shihab az-zuhri rahimahullah vidalwani imam ahmad bin hanbal ki ei hadis ilmuga mashhur bodu ilmeri tibe fulum adwasawane musnad ahmad ei imam ahmad nisbema bodu hadis fote etan has hadise ge macha jamaa fawa hadis fote imam ahmad abehe gutun ehmi ma baybe kalum vidalwe imam ahmad ki ei fiqh weriyen nune imam ahmad ki ei hadis ilmeri ehnamas bekalaku debames jamaa kurofan misaka imam shafi imam malik ki hadis mashhur hadis fain al muwatta liu fi imam ekale gafana ki fiqh madhhab ke imam hame gote imam shafi rahimahullah ki hadis ilmeri hame hemme fiqh ilmeri imam ahmad ki mashhur hadis ilmeri hame hemme fiqh ilmeri ade al layth vidalwani ibn shihab behe gotum ekale gafanu fada huriha dairakum ilmu liblwa for bekala kutuman no dekeme mane ki fiqh belika mugavis hadis ilmu belika mugavis tarikh arai bahoge gawayataka usul taka misalaka nasabu ge ilmu kamugavis mifada tafatu eki rongo takabbala huriha daira jama kurma bala ruga evaru bodan huriha dairakum ilum leblevi be kala kunu dekeme ehem bima mihaka misalaka taqwa veri umuge macha
nota warawerium macha waudu ivwa kama vanama evoru bekada ku nete tibayan hiwane imam muhammad bin shihab az-zuhri rahimahullah wahaka dakwa kama vanama hadith ilmuga wahaka dakwa kama vanama hama ifada tibayan ihsas wane emawduga wahaka dakka ke evore molu bekada ku nete efadan huriha ilmakabas ekade gfanu mashhur ehmege ilumere vidalwani ibn shihab az-zuhri rahimahullah ekale gafanuge ilmu eha warugadawi esobe gotuga ekale gafanuge arihuga kiyawa vidalu bekalunge arihum vidalwani ekale gafanu qurba em masakke pulaki ilmuge majlis toga innawa eruga huriha majlis eggaves genguluve notu qurba necche fasiha kamennunge mi zamanuge galama karuda siha fasiha libe zamanen nunge ehnemas kommes etchega note kurabam gendave hitu 10 kurabam egitura note kurabam timamme kommes arka malama ekkoves hadame ekama sobake eruga ade nungi ekamu timamme na fahum fenuni huriha daira kommes timamme emme na vure ekale fanuge ilum amerika bodo kamash ehem bima algodu kuring ishara kuri imam سعيد بن المسيب عروة بن الزبير مفدا بودتي علم برنجي علم تجمع قرب وافا ايجي تريا ادي يكدي غفانوغي علم لبواغين ابن شهاب الزهري رحمه الله يكدي غفانوغي علم اي فلا تنوس علم غوتوغا وگين غسفا وني ادي هين علي بيكله اون كورين دني فدان همكني ليووم گندوي كموغا ويس hidudas kuravu maki ekadege faanu ei e dosuruge hama huriya ilmu berin fadan emme iskame devve kanta sobaki mihege ilmu hunnani enage hituga ene ekuga ena da komme taakaddani enage hituga wa eche algun hamemme wahake dannawalumu tibe funa kashor kurave gendane imam az-zuhri rahimahullah ekadege faanuge hippulu alikan imam az-zahabi rahimahullah vidalwani az-zuhri rahimahullah ekale gfanu kirit qur'an hitudas korebevi emme addiha ren maneki demaha vihiduwahum ekale gfanu kirit qur'an ekkon hitudas korebevi demaha vihiduwahum kirit qur'an hitudas korabwa e hitudas korabum sabitu kamak maneki olum bolum nara gotuga furiham gotuga hiddas kurave emme demaha vihidum addi haduwam hame gota ekale gfanu vidalwani amille fala vidalwani timan kale gfanu das kurave haditha kamed duha ko shakkunu kuravame manaki das kuravuma foden et rangalu to non to shakken kuravame yakin kuravame rangalu kama ever hituge adikan hure emme hadisa kameduge shakkui e hadisa meduga timange ekveriya suwal kur mane ekiga darusak gosule ekveriya suwal kurime hama timan daskoffa gotase ena bas kiya devul e mane shakkui hadisa soti rangalashe daskure bif hame gotan ekay fana behe gotum asfave komisar ka tanawas bekale gotuga madina golu virus uluvi ehem bima alu kujja kuhure ekay fana kantak korwa gotaki regandu ishana mada fawgaves urwa bun zubair fada adinum ves ilumeri garihum ilmu ngeni ki khasa kon hadis ge riwayat das korwa ge bada genno ma fawga alu kujja nida fawwa gowa helwa nangawafa ekane fon das kurwa fawa edo ho das kurwa riwayat kiya dem pasan ekkala kujja sual kurani konkamen heti manne kanne ge tikiya ch coaching heti ekale fon vidalwani ade niti mam me das kur hadis take ege sanada ekkom me vidalwani abadus hadis ilmuge ahluweringe terega hadisen engumaki ei ege matan engumenno matanaki algon mem miki atan kodo misalaka al muslimu man salima al muslimuna min lisani wa yadi ei matan enno ebe kanu gari hoga hadisaki hadis annan jeheni timang adu ehime urwa misake ibn shihab kama banya
timan adwehime urwa vidalwati ekadege faanu vidalwiye timan adwehime aisha radhiyallahu anha ummul mu'minin ekamana vidalwati ekamana vidalwi rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadis kurabwati timan kamana adwesevime ebeni mimeni fadeku ei hadis ilmuga ahluweringe areuga hadis datumaki hendagin imam muslim rahimahullah vidalwani ibn shihab az-zuhri rahimahullah ekani riwa kurabwa faave nuwadiha riwayat manake nuwadiha hadis gennawa faave ehem bekalaku gennawa fa nuwa ehen namaves e riwayat toge chenu toga nota sanadu takuga ei warugada vegemba sanadu taken huri riwayat ek manake min engen dani ibn shihab az-zuhri rahimahullah ekale gafanu hadis ilma warugada kan adi ekale gafanu hadis nangawa e nangawa magaki ei warugada magutage manake hadis daskurwa fawa ilum merinnaki ekale gafanu ge chenu ga nuwata sanadu ga himene bekalunaki ei teduveri kama adi yaqeen kamuga warugada bekalunka ehem bima shakku nukurave darajage gotuga ekale gafanu riwa kurwa fawa hadisa bele munde ade kuri galgondo ishara kollin verinna nuwata verikamuge edosworuge verikama oy gulumuge wahaka fahun ekale gafanu hunnevi wazirege nuwata amirege maqamuga sifange nuwata askariyage commanderege gotuge eya ekugavis ekale gafanaki ilum veri gotuga hunnawage sham karaga ekale gafanu masjid jami umawiga kulasta devvamu adi makka madina avesta turkurabba badage etantanga sekale gafanu mista kunna ungannawa devum gendava ehembegen ibn shihab az-zuhri rahimahullah ve badage faawani dariwarun gina bekale gotuga sabaki makka datur kurabba badage makka ga zaman gade bande kiyawa devva masjid haramuga efauga madina badage masjid nabawiga zaman ta ka kiyawa devum fau anekka vis badage navani sham kare komegas ekade gafanuge anek akhlaq fule gotuga nota mashhur sifa fule gotuga asfa wani dilatika gunave gotum fasaya dinara dirhama meduga ebbe shaubu erikame nuhunna ekamaku etakiti libi wada gannawa tanavas bekale gotuga ekade fanu wada ganne ekamaku heda kurwani intihaya komegas migotan amal kura kalgun mennaka lazimennu ade kashigem wa kamem besnu komme mika ennamas ekan kuravvidane kamuge ummiden onnati ebe kanun hajata jifawa miun fenunima ekan kuravani misalaka komme smiheka daranyen ada koddem wege nota base farwae fada kame nota enum bas hajata jifawa mihunna ehi tire wada ganna mun as emme fon ekade gafanu daranya takati nangawa darani veri wadaginne vikama manake darani veri wandin ekade ufanu mihunna ehi devvumun gende vikama egotan ade gaaggadaka millionen ha dirham ekade gafana darani gotuga nenge vunukam eha waram darani veri wadaginne kam ehna mais fahum ekade gafanuge e darani ada kurevi dakka nimige diham dilati kamuga amille fula darani veri vanden bes dilate wadagennevi bekale gotuga faha kurwani anek kamaki lobati akhunne algondu wahako nimma lanan ehnamas waram muhim nokuta emmi algondu men handan kuran je am usulakum bala'ruga kurin denne fadan algondu menge ilum verin khasako mehumatuge salaferi bekanum verikantaka miha bes durga uluveve to ballom gendevi fitune ga jehi faharegga kan weggennon gotaka bas bunevi duniyege zinatuge tere helligen devidane tive enna maskurin awon denne fada ibn shihab az-zuhri e fada gaayko khalifa inna ulu virugo wesekale fanaki habbu bas vidalu muga sabite hunne bekale abdul malik bin marwan ge duwaswaruga furatama verikama kare wada gennevi verikam ga khandana kare wada gennevi e foga enage darikalun al walid e foga sulaiman argunwani mi wahakwa ke kifar hamad an-nawaf e foga umar bin abdul aziz e foga
yazid ibn abdul malik e fawga hisham ibn abdul malik mi hisaba ekale fanu duniye gunne em haya pulga wara fahu koluga hisham ibn abdul malik kodokon denne viwahaka to terega kuriga wane kodokon nokusiya noko kantatta gossahuri kamuga wahaka dakkafa komme kasmijehe kamaki zamanu sure oi rulweri kame komme sarakan oi umawi dawlatuge baybe fulunge hittoga algon menge lobweti nabiyya sallallahu alaihi wasallam ge dabi darikalun ekadege faanuge bodubewege darikalun ali ibn abi talib radiyallahu anha meduga ei khilafatuga muawiya radiyallahu anha de meduga hingi kombeswarege nutanawaskame sobun henna masahulu sunna wal jamaatu ahulu werinaki min evs halatega min evs bekala kameduga baduko notanu kusiyanu ko deke bayennu eme malgon mangi aqida yaki ahlu baytunna meduga wes warasaf aqida adihama hemme mi ummatuge salaf weri bekaluna meduga wes khasa ko rasulullah sallallahu alaihi wasallam ge matweri sahabi na meduga warasaf aqida loibba akuga algon men e huriha bekaluna radiyallahu anhum waradu an algon men kiyam e bekaluna ekaman edi algon men dua kora kommekas hingada hadisa ki hisham ibn abdul malik ge duwas waruga sulaiman ibn yasar kiya ilum meri genne fi sual korveni walladhi tawalla kibrahu minhum ifkuge masalaga nur suratu allah subhanahu wa taala angawa feva aisha radhiyallahu anha begutum munafiqun dakkamun gen dewa kaga e boneve mihaki e bodaki e kaabu heye sual kurima sulaiman ibn yasar mi dannawani e abdullah ibn ubay ibn salul munafiqun ge zaim hisham ibn abdul malik mo nune ke tihdi doge emihaki e ali ibn abi talib a'udhu billahi mi waran nuba fi kurmi bay getere go fedigen demmi wadewata gannawani etana algon menge mirege shakhsiya muhammad bin shihab az-zuhri ekale fana hama sual korabani mi arihu goluwa engilum beri sual korabani kobahiye mi buneve bodaki e wahaka fituru hori ekale fana ibn shihab rahimahullah widalwani ei abdullah ibn ubay ibn salul munafiqun ge zaime widalwani tiba doge tedi hisham khalifa doge widalwima miharo algon mi wahaka dakko mi gendani khalifa enna kurimat labwa wahaka ebekalun dakko mun gendawani member toge ennu podium takkariya kunu khalifa ge kariga mi dannawani warasabitu kama apemge tibe from adoswani kalimatu haqqin inda sultanin jair aniya amerikam bodu verige kurimatiga haggu bahe bunun ei emme matwer jihad mi vidalwani la abalak tiba bappennete eha warogode vidal timammi dogu hadani he kiritu qur'ana behe gotu timammi dogu hadani he allah gandi huwa kuffa dannome ei abdullah ibn ubay ibn salul timam aduwehime aisha radhiyallahu anha ge farapulu manike riwayatu ge sanadu furatam vidalu dannawani aisha radhiyallahu anha ge arihu ekamana vidaluye walladhi tawalla min kibrahu minhum huwa abdullah ibn ubay ibn salul riwayat agu gadannawani dannawa vidaluwani bunan heyye wahake dannawan he wahake timam kariyan mihe ko as dannawaniye allah subhanahu wa ta'ala hudda kurabba wafiye beenom mihe ko dogu hada mi har harangam beenom mihe ko dogu hada huwa halal kurabba hudda kurabba wafiye ehem vikamu gavies doguge nobaka mattaka timakale fano dogen no heddevi mo dogen no haddawana me ituru fulen no haddawana me allah ei halalu kame kamu galevis wajib kame no mi nangannani halalu kurevis doge no baka mattaka timakale fano dogen no haddawana me den ehem viru allah taala kalam fula me duga kon dogen he kon ituru fulen he timakale fano haddom mi ebe kanuge kuri matiga sida sabitu kame ko jawab devoni
ebebe kanu ehmima ekelege faana gina dostake banden uluvunu adihame yaga umme qabul qura ilum meri kamuga wedage nagun wa ko nimmalani ekelege faanuge mashhur basfudakun vidalwani amal nukurebe ilum weriyege ilmakum rayitum nuwata ammum nuruhene ilmu kiten bodukamuga wes amal nukura ilum weriyege ilma meduga ammun nuruhene adi ilmen neti alukan kura miha enage alukan kiten meri veches mistakun nuruhenete mi waram muhim wahake ilmu libigen algon men alukan kurambani adi ungene ilman algon men amal wes kuramban imam ibn shihab az-zuhri rahimahullah ekale fan avhar wadagen nevi hijuran sateka 26 wana aharoge ramadan mahuge satarawana duwahu ei mashhur haditha badur hangurama hingadiya duwas ramadan mahuge satarawana duwaki ema ifada duwahaka dimakon ekale fan rahimahullah dunya du kurabba wadagen nevi gag gadakan haddiha hataru aharuga nuwata haddiya tinga haruga duwa ek Allah subhanahu wa ta'ala ekale gfana heo rahmel labwa ekale gfano ge ilmun ummata manfa minbar kore fadan mi ummatu ge faratun ekale gfana heo jaza minbar kore fun adi algon men naki ebebe kanonge siratun ibra libgane e siratan amal kura bay kamuga lebebun wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallim barik ala muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.